Masyado ba tayo malayo bula? Ayan. Sige, dikit kayo, pre. Hindi kayo magkadikit. Bintang. Sige, wag mo nang hatakin bula. Pwede na yan, pwede na yan. I-normal attack mo na siya. Dikit kayo, masakit masyado. Simulation. Hi, Rose. Good. Forward. Up, Back. down, Forward. up. Po! Okay, ready, Pyro? Ready, share damage. Taunt pare. After netong swipe na to. After netong swipe na to. Boom, tara. Tara na par. Tara na. Ay, ano bula? Tara na bula. Ayan. Okay, good. Ready for knockback. Balik DPS. Balik Lahat lahat. pala. Sorry. Putang in... Dami na huli. Abot. Ready, Pyro sa likod. Pyro spawning, ha? Pyro here. Okay, go. Hold it. Okay. Go, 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 go. Grabe, burst. Sarap ng 50k. Rough. Explosion ng prison na. Ready. Almost. Taunt bula. Ready Taunt for bula ah. line up. Okay, wala mo nang gagalaw. One, don't move. Go. Forward. Forward bula. Then back. After nito doon na tayo sa likod agad. Likod na agad. Share kay Adi, kay Adi. Good. Ready knockback, stay tayo sa likod. Bula, takbo tayo ah. Yung DPS iwan, isang healer sama sa amin. Go. Banat. Ready your inscribes, boys, ha? Wala mo na mag-inscribe. Dito lang tayo, dito lang. Bula. Ako una. Boss tayo, tara. Wala mo na mag-inscribe, Boss tayo. That's close enough, guys. Okay, good. Boss muna. Wala nang beauty ah. Wala nang beauty. Okay, tara, lapit. Yung pinractice na formation, boys. Ano to? Saan ko to lalagay safe? Dito, yan, ganyan lang. Okay, elementals. Burst, inscribe now. Immolation ah, ADV, immolation. Sabi ko lang. First, doon ka sa purple na orb. Ako sa orange. Okay. Heal namin. Take your time. Prison now. Yap. Nagila ko. Sabog yan ah. Okay, Pyro. Wala pa akong heal first. Ako din. Okay na to. Ready? Taunt, bula. Gago, pareha kayo toto. Nice. Sige, push back next nito ah. Pwede na tayong pumunta sa likod niya. Pwede na kami lumikod. Ano ba? Pushback punta or pushback? Punta. tayo. Punta. Andito yung lineup natin sa sa harapan. Punta. Sige, kaya yan. May ashes ulit, boys, ha? Same formation ng ashes, ha? Dikit-dikit lang dapat lahat. Oh no.
Oh no. Sige, we still have rest. Tuloy. Wait lang, magre-rest ako. Immolation next Immolation. Stay out na agad, Immolation, healers. ayun na, Stay out ayun na na, immolation. stay out na, healers. Kay Percy. Okay, Line- formation, ah, formation. Ashes. Sige, pwede na yan. Billy, huwag masyado layo. Okay, ashes now. Ready for lineup, ha? Wala na bang orb? Gago, kinakabahan ako sa orb. Wala na, no? Wala na. Meteor, heal. Ang sakit, gago. Meron ako. Nagamit na ako. Lineup, lineup. Ready for lineup, boys. Lineup, ha? Lineup. We can stop DPS. Lineup muna. Line up, guys. Adi, usog ka right. Left pa. Yan, good. Ubus na ako, men. Sustain yourself, Ako din, boys. gago. Ako din. Galaw. Burst the boss. Now. Mag-pats kayo, guys. Pats kayo kung meron. Kung may pats. Sige, men, scribe ako. Ako. Oo. Babagsak pa ba? Hindi. Respect lang, Mek. Burst na. Orbs. Ako ka, gago. Lumipad si Magi. Orbs. Makalma. Sino yung Gawa ko isang din. orb? Orb ba may orb? Kita tayo. Tuloy lang. Tapos na yan. Respect the Magi, Mex, boys. lumipad. Chill lang. Di ko na alam yung Mek dito. Promise. Ako Ako din. Okay, stick lang tayo, ah. Focus lang. Ano ba to? Lilipad ba to? Check Pag Berserk. lumipad siya, meteor fall na. Oo. Okay, tuloy lang. Burst on Sige lang, cooldown burst kayo. lang. Burst on cooldown. Okay, Yes, sir, sir. damage. Layo, Diyos, ha. Nice. Sige, go. Okay, Banat first ulit. down. Ano to? Knockback? Wala? Okay. Abante dito, Bula. Kailangan pa natin mag-tank. Kailangan kita dito. Yan. Kailangan kita. Dito tuloy lang. Sasabihin ko kung ano yung mech. Tapos na yan. Yan na, burst nyo na. Magmi-meteor na to. Talon na to. Ako, lilipad. Magmi-meteor na. Lilipad. Sige lang. Sige lang, Sige tuloy may lang. Mga inscribe kami na yun. Sige lang. Inscribe. Wala. Yun. Sige na, yan na. Bumaba. Ayan na. Go. Sige lang, may mga heal kami. Kalma Sige nyo lang. lang. Ina mo, Ensidor! Tapos na. Paton. Wala. Kotonton! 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 Super! Ano? 100%, 0% pare. Ketonton. Congratulations! Kinabahan ako sa Bula.